كان خالد بن الوليد رضي الله عنه إذا أخذ المصحف أخذه باكيا وهو يقول. Дела реза хила цунна, Халид бин Валид олуш хиллера, Къуръан хьа а оьций, велха а воьлхуш, олуш хиллера цо: «شغلنا عنك الجهاد», олий. Хьуна тӀе тидам ца бахуьйтуш, тхо хьох дӀахьийзош хилларг, хьо деша ца доьшуш, оха дуьттуш хилар бахьана, оха хьо Ӏама ца деш хилар бахьана, хьуна тӀе тидам ца бахуьйтуш тхан Ӏар бахьана, и джихӀад ду хьуна. Цу джихӀадо дӀахьийзош дара хьуна тхо. Цу джихӀадо хьо Ӏамо йиш йоцуш дитира хьуна тхо, олуш хиллера Халид бин Валида, Дела реза хила цунна. ما أجمل هذا العذر. Ма хаза бехказло ю-кх иза. Ма хаза бехказло ю-кх Халид бин Валида, и санна болчара ехкаш хилларг. Ма хаза бехказло ю-кх иза. Ма къобалйийр йолуш бехказло ю-кх и Далла гергахь, джихӀадо хьо Ӏамо йиш йоцуш дӀахьийзира хьуна тхо. ДжихӀадехь хилар бахьана долуш. فبماذا نعتذر نحن؟ Вай хӀун бехказло лохур ю теша? Вай хӀун бехказло яра سأل цу Далла хьалха хӀиттинчу хенахь? ХӀун эр ду те вай цу Деле? Телефонаш керахь йолуш, WhatsApp чохь долуш йиш ца хилира эр ду те вай? Я эладита дуьйцуш, ойла юкъахь латтар, я телевизоре хьоьжуш, я кинош хьоьжуш латтар, хийжина Ӏар, Ӏамо йиш ца хилира эр ду теша? Дуьненна тӀаьхьа девлла лелаш, Ӏамо йиш ца хилира аьлла, бехказло йийр ю те вай иза? СубхьаналлахӀ, мичахь ду те вай? Ма гена ду-кх вай. Ма гена ду-кх вай, я нийса некъа тӀе нисдала. Ма сихо езара вай. Ма сихо ян езара вай. Цу Далла хьалха хӀиттинчу хенахь ма бехказло хир яц-кх вайна. СубхьаналлахӀ, ма доккха хӀума ду хьо да. Дийнахь суткехь 24 сахьт ду. Цу 24 сахьтех цу АллахӀа делла долуш долу Къуръан, цу АллахӀера хилар шеко йоцуш, шегахь шеко кхоллаелларг, керстаналлин вужарош хьал ду иза. Керстаналлин вужарош хьал ду иза, цу Делера хилар вай кхоьллина кхиош хӀокхуш волу АллахӀера хилар цхьа а шеко йоцуш хӀума ду иза. Делахь а, 24 сахьтех цхьа сахьт цу АллахӀа Къуръан дӀа ца далло-кх вайга. ХӀун бехказло лохур ю те вай хаац? ХӀун бехказло лохур ю вай хаац? Хийла сахьташ дӀадоьлху вай телефонаш кера хьаоьций. Хийла сахьташ дӀадоьлху вай кинош хьоьжуш. Хийла сахьташ дӀадоьлху вай я наб еш. Хийла сахьташ дӀадоьлху вай эладиташ дуьйцуш. Хийла сахьташ дӀадоьлху вай цхьа а дуьненна, эхартана пайде доцуш долу хӀума лелош. АллахӀ Дала Къуръанаца, цу Къуръанаца пайда эцчарах, цу Къуръанаца кханалерчу къематдийнахь шафаӀат цо дийр долуш, оцу тайпана цу Къуръанаца бала болуш, оцу тайпана цу Къуръанаца, Къуръан сий деш болу, дӀабахана болуш болу сахьабаш, табиӀинаш, церах цхьа дакъа делла АллахӀа ийманехь нисдина. Ийманехь ваьш вай нисдала а хьаьжжина, АллахӀана дуьхьал хӀуттучу хенахь йохкайча долуш хӀиттойла вай дерриге а. АллахӀ Дала ийман чохь нисдойла вай дерриге а. ВаллахӀи, доккха хӀума ду шуна вайна тӀедогӀур дерг, баккъала а даккхий дешнаш ду уьш. СубхьаналлахӀ, баккъала а ма даккхий дешнаш ду уьш, Халид бин Валида аьлларш. ДжихӀад бахьана долуш ца хилла хьуна шен хьо Ӏамо йиш, кхин шайн Ӏамор долуш дара хьуна бохург ма ду иза. СубхьаналлахӀ, АллахӀ Дала ийман чохь нисдойла вай.